Tini ang omo se sanai, kisa to laibuma, je bahai khe TTAADC chwng mankha. 1967 o, jephru communist sorkar Tripura hani, Tripura hao tei thangkha. A jorao je khali, rajniti khali tongkha Tripura hao. A jorano sei TUJS, TSF, amo achaiwi, bahai khe o andolono ADC mankhani o boni chubachu, bahai khe thake tini respected chini oro, chwng chini mwkhang nugo oro photo, chini sir Bijoy Kumar Hrangkhawl, chini thwi thangnai rok, Logendra Jamatia sir song, Shyamacharan Tripura song, chwng borok khulumung yaphar tini borok tong kha khe borok bwswk thajong kamo. Bono ang salute rw tini ni o salo. Tamni bagwi hwnkhe bongni bagwi se chwng saimano. Jephru TUJS achai phuru borok puila fifth schedule se sano. Hai phano special conference Durga Chaudhary o wngphuru 1969, 21, 23 January o Durga Chaudhary o kaisa special conference o a jagano sixth schedule ni kok tisawi TUJS rok ni andolon chengsao. Aphuru o communist ni leaders rok char jona tongo TUJS o hapjak. Hai phano borok saka je CPIM ni tribal wings wngwi norok hwnwi aphuru no communist ni GNP rok ongkhorwi thango. Hai kheno andolon kotor khe rwkha je TUJS rok sixth schedule ni andolon khainai. Borok Indira Gandhi bai chukti khainai je sixth schedule mano chwng tini tongthogwi tongo. Chwng saimano chini raja Maharaja Bir Bikram bo o sixth schedule ADC no reserve land khai kwlangmani, a reserve jaga swbai rijak kha. Abono tini sixth schedule sani TUJS rok swnammani. Abo ang saya, abo laibuma sa, o laibuma kwmaya, a laibuma swijak tongo. Abo ang khukbai samani ya. Kintu o laibuma swijak, boyono swijak tongo, aro ang nukha bagwi chwng ADC mankha. Chini okrarok kwbangma andolon khainai, boni thwi kolom twi rwinai, bwswk chini bagwi uansugwi, dophani bai uansugwi, borok tini Kokborok satini ADC santini, Digrai Kanthini, o andolon bai chwng bagwi ADC mankha chwng sai mano. Kwbangma chokranto wngo, je chini dophani bagwi, chwng niji sak sak bachanani bagwi andolon khaikhe o kwbangma borokrokno, oni dophani borok bo o andolonno kebengo. A jorao bo kebeng kha, kebengmani yagulo borok narwk manliya. Se Indira Gandhi ni chukti wngwi tini o salo chwng observe khai tongo ADC, abo borokni andolonni bwthai. Abo tini ang aswk kok saya, abono sanai je chwng thansa wngkha khe jotono mano. Ang bai chwng jotono bubagrani naimung bai thansa khe himwi chini je naharmung o chobano bwskango twlangwi, swkango twlangwi, bai khe chini je dophani sanmani no chwng kwplai khe joy khaiman, abo chwng jotono kha thansa khe yapri baksa khe choba khlainai chwng mannai. Thani tei kok sai tongo haini bagwi Tiprasa long live, borok dopha long live, hambai.